Siemanko, ja jestem Technokrata i witam Was na kanale IT Hardware w kolejnym newsowym podsumowaniu tygodnia i ten tydzień upłynął nam tak naprawdę pod znakiem Windowsa 11. Bardzo dużo przecieków na temat nowego systemu od Microsoft i dzisiaj sobie o tym porozmawiamy. Ale są też dobre informacje ze świata kart graficznych, ponieważ ich ceny spadają, dostępność rośnie, ale mamy też analizę, ile kart graficznych trafiło do górników w minionych miesiącach. Tesla zaprezentowała nowy Model S, który jest tak naprawdę jeżdżącą konsolą, bo bez problemu pogracie sobie choćby w Cyberpunka na Tesli. Troszeczkę o DDR5 i o karcie graficznej od Intela, zewnętrznej, wpinanej w slot PCI Express, która została przetestowana w grach. O tym wszystkim i o wielu innych newsach w dzisiejszym podsumowaniu, do którego już teraz Was zapraszam i pamiętajcie, zostawcie subskrypcję i łapkę w górę, jeżeli nasze filmy Wam się podobają, bo będzie ich na tym kanale zdecydowanie coraz więcej. Zapraszam do oglądania. A więc zacznijmy sobie od nowej Tesli, która jest tak naprawdę, jak już Wam wcześniej powiedziałem, jeżdżącą konsolą. Pomijam wszystkie aspekty motoryzacyjne, które są naprawdę imponujące, poniżej 2 sekund do setki, ale moc konsoli w samochodzie to jest coś, co do tej pory nie było spotykane, ponieważ ta Tesla została wyposażona w procesor dostępny w konsolach najnowszej generacji, w PS5 oraz Xbox Series X. Mowa tutaj oczywiście o Navi 23, natomiast z mniejszą ilością pamięci VRAM, bo tylko 8 GB GDDR6. Natomiast Elon chwali się, że mamy tutaj dokładnie tą moc obliczeniową co w PS5, żeby nam udowodnić, że jest tak dobrze jak mówi, pokazał działającego Cyberpunka. Jest to świetny zabieg, bo zrozumcie, siedząc w samochodzie elektrycznym, może niewiele dłużej tak naprawdę już na tych szybkich ładowarkach niż na stacji paliw, możemy sobie szybko odpalić Cyberpunka, zagrać 1-2 questy i jechać dalej, więc to oczekiwanie na naładowanie samochodu będzie dla nas proste i przyjemne. A wyobraźcie sobie to, samochód nawet ładując się w garażu macie masę hałasu w domu. Żona, dziewczyna, chłopak nie pozwalają Wam zagrać, czy też mąż na kompie. Idziecie do garażu, odpalacie na Tesli giereczkę i łoicie nawet całą noc pod pretekstem bycia w garażu. Po prostu, nie? Taka nowa rozrywka na po prostu następnym poziomie. Bardzo fajna sprawa, oczywiście więcej, jak tylko ta Tesla się pojawi, będą pojawiać się jakieś recenzje, jak będą działać te gry, kto jest odpowiedzialny za implementację tych gier w systemie Tesli, czy jest to odpowiednik, nie wiem, Sony albo Xboxa, że Tesla dogadała się jednym z tych producentów, żeby oni tak naprawdę portowali te gry, czy też to ich system jest dostępny niskopoziomowo w Tesli, czy też może sama Tesla po prostu zajmuje się portowaniem na swoją architekturę, swój już jakby podsystem tych gier. O tym wszystkim, myślę, będziemy w przyszłości rozmawiać. A pozostając przy konsolach, no to Xbox pokazał najpotężniejszą mini lodówkę na świecie. Tak, wiecie jak to było, kiedy pokazali po raz pierwszy Xbox Series X. Dużo osób śmiało się, że po prostu wygląda jak lodówka. Xbox, będąc mistrzem real-time marketingu, zamiast wycofywać się z tego i tłumaczyć w jakiś sposób, po prostu poszedł za ciosem. Najpierw zrobili kilka takich lodówek pełnowymiarowych, dużych lodówek, właśnie wyglądających identycznie jak Xbox Series X, a teraz wypuszczają malutką lodóweczkę, w której zmieści się dosłownie kilka puszek, właśnie wyglądające totalnie jak Xbox Series X. Moim zdaniem genialny pomysł. W okresie świątecznym powinna ona trafić do sprzedaży. Jak tylko będziemy znać cenę, to Wam podamy. Ja powiem szczerze, jeżeli będzie w miarę ok, no to sam pokuszę się o takie cudo, bo wiecie, stoi na biurku, wygląda jak konsola, a w środku macie chłodzące czy też grzejące napoje, ale bardziej jednak chłodzące. W końcu to lodówka. Przejdźmy do kart graficznych, ponieważ Nvidia przerzuca moce przerobowe z RTX-ów 2060, które, przypominam, zaczęły być produkowane
Kolejny raz ich produkcja już została wygaszona, natomiast Nvidia wróciła do produkcji 2060, żeby uzdrowić troszeczkę ten rynek, ponieważ karty z serii 3000 były wykupywane na potęgę przez górników, dlatego Nvidia zaczęła produkować te starsze modele, żeby być może ulżyć troszeczkę graczom. Niestety nic to nie wniosło, ponieważ to, co nie kupili górnicy, kupili spekulanci i ceny i tak były ogromne. Teraz Nvidia widzi, że ten popyt ze strony górników i spekulantów maleje, więc rezygnuje z dalszej produkcji 2060, a te moce przerobowe wrzuca w produkcję karty z serii 3000, więc wracamy do normalności. Ceny kart maleją, produkcja kart z serii 3000 wzrasta, więc będziemy mieli coraz lepszą dostępność i coraz lepsze ceny, co przewiduje też ASRock. ASRock podał, że zaobserwował dużo niższe zainteresowanie kartami graficznymi ze strony chińskich górników, którzy to właśnie oni byli odpowiedzialni za ten gigantyczny ruch i ten gigantyczny popyt na karty graficzne, co doprowadziło w efekcie do astronomicznych wzrostów cen. No i tutaj ASRock podaje, że ten popyt jest coraz mniejszy. Co za tym idzie? Po raz kolejny mamy następny czynnik, który przyczynia się do wzrostu ilości tych kart graficznych, a co za tym idzie do spadku cen. A będąc jeszcze przy tematyce kart graficznych, to John PD Research podaje, że w tylko samym pierwszym kwartale 2021 roku w ręce górników trafiło aż 700 000 sztuk kart graficznych, co przekłada się na astronomiczną kwotę $500 miliarda zysków wygenerowanych dla firm, które te karty graficzne sprzedają, więc jest to naprawdę gigantyczna ilość kart graficznych. Możemy powoli wyobrażać sobie, że później te karty graficzne, chociaż w jakiejś części trafią z powrotem na rynek wtórny i jeszcze lepiej wpłyną na rynek. Wcześniej wpłynęły negatywnie, kiedy były wykupywane na potęgę, prowadziły do wzrostu cen. W tym momencie będzie to jeden z czynników, który będzie prowadził do spadku cen, bo jeżeli takich kart graficznych pokoparkowych pojawi się na rynku wtórnym dużo, no to siłą rzeczy ceny kart graficznych, czy to na rynku pierwotnym, czy wtórnym, przez to będą spadać, więc czekamy, aż ten rynek się uwolni i te karty zaczną wpływać na rynek wtórny i obniżać nam ceny kart graficznych, więc wszystko na niebie i na ziemi pokazuje, że ceny idą ku lepszemu. A teraz przejdźmy do Windowsa 11. Tak, ponieważ do sieci wyciekł Windows 11, dokładnie wiemy, jak on wygląda, wiemy, jak się prezentuje. 24 czerwca Microsoft zapowiedział konferencję, na której chce coś ogłosić. No, ale zanim tak naprawdę im się to udało, to już praktycznie wszystko wiemy o Windowsie 11, wiemy, jak wygląda, jak się prezentuje. Jest to tak naprawdę pochodna Windowsa 10X, który jako projekt miał być systemem dla urządzeń wieloekranowych, dla urządzeń bardziej obsługiwanych właśnie dotykiem, komputerów z 2 ekranami, czy też tabletów, natomiast został porzucony. Miał być to lekki system, bardzo taki przyjazny, jeżeli chodzi o design nowoczesny. On został porzucony, no i bardzo dużo z tego, co tam zostało stworzone, zostało przerzucone na Windows 11, który będzie następną aktualizacją w systemach od Microsoftu, ale nie bójcie się, stawiam, że na 99,99% będzie to aktualizacja zupełnie darmowa, tak jak było to w przypadku Windowsa 10, kiedy użytkownicy Windowsa 7 oraz 8 bez problemu mogli swoje wersje systemu zaktualizować do Windowsa 11 zupełnie za darmo. Wydaje mi się, że teraz będzie to w identycznym tonie utrzymane i ta tendencja zmiany numerka prawdopodobnie zostanie z nami na dłużej. To jest moje czyste przewidywanie, że po prostu nie było najlepszą decyzją, aby powiedzieć, że Windows 10 będzie ostatecznym systemem aktualizowanym. Ok, to cały czas niskopoziomowo prawdopodobnie będzie Windows 10, ponieważ, no nie ukrywam, już Windowsa 11 testowałem i naprawdę niskopoziomowo to jest zupełnie cały czas Windows 10, chyba że tam jeszcze głębiej zostały jakieś rzeczy zaimplementowane i zmienione, ale o tym dowiemy się 24 czerwca i o tym na pewno będziemy Wam donosić, dlatego śledźcie naszą stronę, tam wszystkie informacje będą zawarte. No cóż,
wydaje mi się, że to jest po prostu aktualizacja ze zmianą numerku. Tak jak miało to miejsce i jak ma to miejsce w systemach Android, iOS, macOS, tam każda kolejna aktualizacja przynosi zmianę numerku systemu. Microsoft nie stosował takiej nomenklatury, co jest troszeczkę błędne, ponieważ teraz mamy Windows 10, który na przestrzeni 6 lat jest zupełnie innym systemem, a tak naprawdę, no, mamy po prostu Windowsa 10 i jedni z nas mają bardzo starą, 6-letnią wersję Windowsa 10, który jest zupełnie inny niż ta nowoczesna, z masą aktualizacji wersja Windowsa 10 choćby z tego roku. Więc tutaj, jeżeli będziemy mieli taką numerację Windows 11, 12, 13, 14, no to będziemy wszyscy doskonale wiedzieć, na jakiej wersji systemu Windows 10 pracujemy. Koniec wsparcia dla Windowsa 10, czyli tak naprawdę dla tej wersji systemu, została zapowiedziana na rok 2025. Więcej informacji oczywiście będzie, jak tylko dostaniemy je, prawdopodobnie 24 czerwca. A skoro o Windowsach mowa, to powiedzmy sobie jeszcze o tym, że Nvidia kończy wsparcie dla Windowsa 7 oraz Windowsa 8. Od teraz ich sterowniki będą aktualizowane tylko na Windowsa 10. Troszeczkę mnie to nie dziwi, biorąc pod uwagę to, że nadchodził Windows 11, wrzucanie zasobów, co za tym idzie kosztów, żeby produkować kolejne wersje sterowników dla starych już Windowsów i według ankiety na Steamie około tylko 3% wszystkich graczy posługuje się starszymi niż Windows 10 wersjami systemu. No jest tutaj z takiego czysto biznesowego podejścia bez sensu, żeby po prostu nasi programiści musieli pracować dla tak wąskiej ilości osób, co będzie tak jakby kolejnym krokiem, który wymusi aktualizację do nowszego systemu, bądź też będziemy musieli się zadowolić starszymi sterownikami. I na sam koniec wisienka na torcie, karta graficzna od Intela DG1. Donosiliśmy w naszych artykułach, o których możecie oczywiście przeczytać na stronie IT Hardware, a do których zawsze link macie w opisie tego filmu. Wszystko to, co omawiam w tym filmie, jest w opisie, a nawet czasami coś więcej. Dlatego tam Was serdecznie zapraszam. Karta graficzna DG1 od Intela wpinana w slot PCI Express, zwyczajna karta, taka jak ja mam tutaj wpiętą, natomiast no jest to pierwsza wersja, tylko z 80 jednostkami EU, co przekłada się na około 600 procesorów strumieniowych, 4 GB pamięci LPDDR4, więc szału tutaj nie ma. Już na rynku jest wydajniejsza karta graficzna, obecna w laptopach z 96 jednostkami EU i dysponująca aż 4 GB pamięci VRAM GDDR5, więc no nie jest to najmocniejsza karta graficzna, jest to tak naprawdę wpinana w slot PCI Express taka troszeczkę mocniejsza Integra. Może nawet nie troszeczkę, ponieważ jest od Integry 2 razy mocniejsza. No ale jak wyniki wydajności? Na pewno zadowoli Was to, że powiem Wam, że GTA działa w 70 klatkach na ustawieniach normal w rozdzielczości Full HD. Reasumując, jest to karta do grania w takie bardziej e-sportowe i drobne tytuły. No mocy tutaj jakiejś szałowej nie ma. Karta jest też do dostania niestety tylko w gotowych zestawach komputerowych. Karta produkowana jest przez Asusa i raczej na naszym rynku nie będzie dostępna. Testy przeprowadził pewien youtuber ze Stanów Zjednoczonych, który taki gotowy zestaw przetestował, dlatego też wiemy, jak ta karta graficzna się sprawuje. Natomiast to nie jest najważniejsze, jak ona się sprawuje, ponieważ daje sobie całkiem radę. Jest to raczej karta graficzna do takich typowo biurowych zestawów, ale daje nam to obraz, jak będą wyglądać karty graficzne Intela już na architekturze DG2, poprawionej architekturze i aż z 512 jednostkami EU. Mają one zadebiutować pod koniec tego roku, no i przynieść wydajność nawet na poziomie RTX 3080, więc Intel powoli, małymi krokami, ale dynamicznie będzie wkraczał na rynek kart graficznych, a o wszystkim oczywiście powiemy Wam w podsumowaniach tygodnia oraz codziennie w artykułach na naszym kanale, dlatego wpadajcie, zostawiajcie subskrypcję pod tym filmem, łapkę w górę. Zapraszam po kolejne filmy, które już wkrótce na tym kanale. Za dzisiaj Wam bardzo, bardzo dziękuję. Oczywiście życzę miłego dnia, wieczoru, nocy i do zobaczenia. Cześć!